3 pijače za tem, pa le kaj sem dobil na glavo. Dobro jutro. Tako, moj čas v Parizu se počasi zaključuje. Koliko si pa kaj Pariza videl? Stari, si se zabavaš, ne? Ampak če ne drugega, pa že ne 3 dni hodim in tele fotorazstave na moji desni. In moram reči, da sem se par novih stvari naučil v Franciji. A ste recimo vedeli, da so na francoski Gvajani zapornike pazniki gledali kar tako, da so hodili nad njihovimi celicami? Pa da ni bilo streh, ampak samo rešetke. Pa kipe pa parke imajo v Parizu tudi kar dobro poštimane. Kaj pa old school televizorji? Grega se je vrnil nazaj v Slovenijo, jaz moram pa še eno vink narediti. Welcome to Germany. V bistvu je willkommen nach Deutschland, ne? Ampak kdo šteje? V bistvu se sploh ne spomnim, da bi bil kdaj v Düsseldorfu. Po mojem sem bil, sam ni... le kakšen biceps stari, le to. A bi jo kar gledal pa gledal, a? Još temu pa rečem jaz dobra reklama. Za Sixt. Škaj pa najbolj smešen, ne? Resolucija te fotke je tako dobra, da ko priješ čist bliz, vidiš, da ima tale mačka brke. Vidiš, to je pa ista bejba na dan, ki je malo manj poredna, pa veliko manj make-upa ima. Ok, takole je, ne? Ura je noč, pa današnji dan, kakorkoli obrneš, res ni bil ful neki zanimiv, a ne? Ampak veš kva, ne? Nekako imam feeling, da bo pa jutrišnji dost bolj, kako čem temu reči, razburljiv. A veš, in pol misliš, da se je dan že končal pa zaključil, ne? Pa da bo še počas ajo. No pa se pa vse spremeni in folk prav, pejt, gremo, boš spoznal Boosted Borisa. On kje med zubmi? Oreščke sem jedel. A ti veš, da je Boosted Boris? Iz kjere države misliš, da prihaja? Ne mi reči, da še zmeraj razmišljaš. Brez veze, da jaz razlagam, kaj pa če bi kar on sam povedal? Boris, for the people from Slovenia who don't know who you are. Hello, comrades. Who I am? I'm drunk, that's it. I'm Russian, but probably you can tell that unless you're drunk and you cannot see that it's a Russian hat. What I'm doing here, I'm doing stupid videos. I'm also renting out cars, but mostly stupid videos. Yeah, there are a lot of more cars outside, so don't think like, oh, we only have 2 cars. No, we have a lot more. We have 20 of them, which is quite nice. 3 pijače za tem, pa le kaj sem dobil na glavo. Let's party!